Foorum ja alustame siis rohkem akrobaatiliste elementidega seekord. On meil ülesandeks hundiratas. Viis erinevat võimalust, viis erinevat punkti ja vähemalt kaks punkti on vaja saada. Esimene ülesanne. Tavaline hundiratas. Ei pea käsi niimoodi kõrval panema midagi. Lihtsalt tehke hundiratas ära. Võib ka olla karuratas. Karuratas on see, kus sa paned siis jalad natuke kõverat. Aga peab vähemalt hundiratta moodi olema. Järgmine, teine ülesanne. Oled liini peal. Ja kaalutad enda siis keha juba siia hundiratta asendisse. Ja siit lähed hundiratasse. Teine punkt. Kolmas punkt on natuke keeruline. Sa ei tohi seal liini peal juba istuda. See oleks istumine. Sa pead olema üks jalg maas sirge. Ja kui sa nüüd hakkad hundiratast sooritama, sa kõverdad selle sirge jala ja lähed kohe hundiratasse. Kolmas näeb välja selline siis. Oled valmis, kõverdad ja hundiratas. Kolmas ülesanne. Nii. Ja järgnevad kaks ülesannet on siis nendele edasi jõudutele, kes suudavad seda teha. Näitan ette. Kõigepealt lähed liini peale. Ja sooritad siis tavalise hundiratta peale istmikule hüppamist. Peale patka on siis. Ja viimane, kõige raskem, viies punkt on siis jällegi liini pealt alustad. Ja sooritad siis järgmine elemendi. Nii, viis punkti käes ja üllatusest siis saate täpsemalt teada, kui vaatate video lõpuni. Näeme 9. Foorumis.